kızlar diyor. O bir evimizde. Anlıyorum. Ömer şu kapıyı açsana. Ama şey etmiyor, koldan açılmıyor. Çekti onu. Yok düğmeye basacağım açılır ya. Düğme nerede orada? Düğme yok. Onu çekse. Cam ama şeysiz açılmaz ki. Kontak kapalı. Şunu çektirsene şöyle. Çekemiyorum onu. Sadece Anahtar nerede? Alo. Ahmet Çalışkan lütfen. Yok yok. Hadi aşağı in bakalım. İn bakalım aşağıya. Aşağı in bakalım. Bak orada düğme var düğme. Bak düğme var aşağıda bak. Yavrum. Paşam. Ha anahtar var aşağıda bak. Anahtar. Yerde. Bak yerde. Gördün mü? Al onu. Heh, al onu. Hadi bakayım. Hadi paşam. Aferin sana. Al onu. Orada sıkışık kalmasın, inmesin oraya, inmesin. Yok sıkışır orada. Yanında araba anahtarı olan. Aferin. Orada kalmasın. Yok kalır mı canım? Al. Heh. Gel bakalım. Aferin sana. Oğlum biraz böyle bas. O bir tarafa. Mete böyle yap, böyle bak. Bas. Altına Mete. Oraya değil be çocuğum. Mete. Bak. Bak Mete böyle. Böyle bas. Böyle bas. Bas böyle. Anahtarı bas. Anahtara bas. Bas. Böyle bas, böyle. Bas Bak ona şimdi. Bak. Döndür. Bas. En alttakine En Mete. alttakine, En alttakine Mete. Mete. Mete altındakine. Bak Mete. Bak buraya Mete. Dur. Basacak o. Altındakine bas Mete, altındakine. Ha bak Mete bak buraya. Alta bas, alta. 1, 2, 3 bak. Bas. Bas. Bas çocuğum bas. Benim anahtar olmasa yine basamayacak.